yabaye mu birwa bya Hawaii, aba muri Indonesia, yazengurutse Leta Zunze Ubumwe za Amerika zose. Ni umwe mu bagabo b'ibihangange bari kuri iyi si, akaba perezida wa mbere w'umwirabura wategetse Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Inkuru ya Barack Hussein Obama itangira ku itariki ya 4 y'ukwezi kwa munani mu 1961 muri Honolulu, ni muri leta ya Hawaii muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nyina Ann Dunham yari yaravukiye muri Kansas. Ise Barack Obama Senior yari yaravukiye muri Kenya. Barack Hussein Obama yavutse hashize amezi make. Ise na nyina bari abanyeshuri, ari abantu bavugwa cyane muri rubanda rwo ku kirwa gito cya Maui. Aba bajene bavugwaga cyane kubera ko uyu mugabo yari umwirabura, umukobwa akaba umuzungu. Birumvikana kubera ko hano twari mu kindi gihe, ni mu ntangiriro z'imyaka y'1960. Iki gihe kubona umugore n'umugabo badahuje ibara ry'uruhu, ni ukuvuga umwe ari umuzungu undi ari umwirabura, byari ikintu kiboneka gake cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Gusa aba bajene Ann Dunham ndetse na Barack Obama Senior bari bariyemeje kugera kure. Bashakaga gushyingiranwa. Nyina wa Ann, Madeleine, ni ukuvuga nyirakuru wa Barack Obama, yarwanyije cyane ugushyingiranwa k'umukobwa we n'umwirabura. Kuri icyo kirwa hahise hanatangira gukwirakwira ibihuha by'uko uwo mugabo Barack Obama Senior ngo yari afite undi mugore muri Kenya ndetse banafitanye abana babiri. Gusa Madeleine nta mahitamo yari afite kubera ko Ann yari atwite. Uyu musore n'inkumi bahise bashyingiranwa byihuse cyane, bahita berekeza ku murwa mukuru Honolulu, ari naho babyariye. Babyaye umwana w'umuhungu ndetse bahita bafata icyemezo cyo kumwita izina rya se, Barack. Bidatinze ubuzima bwabo bwahise buhinduka kubera ko Barack Obama Senior yahise abona bourse yo kujya kwiga muri kaminuza y'igitangaza ya Harvard muri Massachusetts. Yaragiye kwiga iby'ubukungu. Birumvikana nta muntu wanga kujya kwiga muri Harvard. Uyu mwana muto Barack Hussein Obama yari afite imyaka 2 y'amavuko. Ababyeyi be baba baratandukanye. Mbere yuko agenda, ise yavuze ko azagaruka, ariko ntabwo yigeze azirikanira isezerano. Kera cyane Barack Obama amaze gukura nibwo yamenye ko se yagiye muri Kenya yiyubakira y'ubundi buzima ndetse abyara y'abandi bana. Muri make uyu mwana muto Barack Obama yongeye kubona se inshuro imwe yonyine mu buzima bwose.